បងប្អូនថ្ងៃនេះយើងមើលវិធីដោះស្រាយ copyright claim ផ្សេងវា copyright strike ព្រោះ copyright claim វាអត់អាចប៉ះពាល់ account យើងទេគ្រាន់តែវីដេអូដែលយើងបង្ហោះហ្នឹងអត់បានលុយឬក៏មានផ្សាយពាណិជ្ជកម្មដែរក៏ប៉ុន្តែម្ចាស់វីដេអូហ្នឹងជាអ្នកទទួលបានលុយម្ចាស់វីដេអូដើមវា copy strike បើសិនជា strike ប៉ះពាល់ account យើង strike ម្ដងពីរដងអីវា suspend 5 6ខែអីចឹងណាដើម្បីតាមដានវីដេអូរបស់យើងតាមដាន channel របស់យើងការពារកុំឲ្យមានបញ្ហាបងប្អូនតោះអាសាមើលវីដេអូខ្លួនឯងណាសាមើលវីដេអូខ្លួនឯងដើម្បីឲ្យដឹងព្រោះវីដេអូខ្លះវាមិនមែន upload មកភ្លាមភ្លាមវាប្រាប់យើងទេជួនកាលupload មក4 5ថ្ងៃបានវាចេញប្រាប់ថានឹងជាប់ copyright claim ឬក៏ជាប់ copyright strike អីចឹងណាខ្លះមានដល់កន្លះឆ្នាំមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំបីឆ្នាំក៏មានដែរបានវាផ្ញើសារមកព្រោះជួនកាលពីរឆ្នាំអីទៅមានអ្នកប្តឹងអ្នកអភិលទៅ YouTube ដើម្បីចូលមើលអាហ្នឹងយើងមើលនេះរបស់យើងចូលឡើង video manager មកចូល video manager ដើម្បីមើលព័ត៌មានពី video របស់យើងទាំងអស់គ្នាអេមកហើយមកហើយមកហើយនឹងមួយជួរហ្នឹងចូលមើលមួយជួរហ្នឹងឃើញហ៎ការរឹតបន្តឹងហ្នឹងអត់មានបញ្ហាទេឃើញណាន់ណាន់ណាន់ឃើញហ៎វីដេអូហ្នឹងគឺណាន់ដល់ពេលនេះ claim ពាក្យ claim copyright claim a copyright claim ហ្នឹងវាមានចំណុចនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងដែលម្ចាស់ដើមគេ claim ថាហ្នឹងបត់វីដេអូ original របស់គេឬក៏ YouTube វាចាប់អូតូម៉ាទិកតែម្ដងណាតាមពិតខ្ញុំមិនភ្ញាក់ផ្អើលទេបងប្អូនចូលទៅមើលវីដេអូហ្នឹងទៅដឹងតែមូលហេតុឯងបានជាខ្ញុំមិនភ្ញាក់ផ្អើលព្រោះពេលដែលខ្ញុំអាប់ឡូតទៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើវីដេអូខ្ញុំត្រៀមចិត្តត្រៀមកាយហើយបតហ្នឹងវាជាបតបាលួយហ្វុនស៊ីដែលល្បីផុតលេខប្រចាំ YouTube ហ្នឹង The Pastor របស់អេស្ប៉ាញហ្នឹងណាដាក់ទៅវាជាប់តែបន្តិចចុងក្រោយប្រហែលជា7ម៉ានាទីទេជាប់អត់ច្រើនទេអាហ្នឹងហើយដំណោះស្រាយរបស់វាយើងអាចលុបចេញក៏បានយើងអាចទុកក៏បានហើយជាដើម្បីចង់ដឹងអាហ្នឹងនេះបងប្អូនដាក់មកលើវាចឹងទៅហើយមើល detail ណា detail ហើយវាប្រាប់យើង video was found to contain copyrighted material as a result ចាំមើលលម្អិតជាងមើលទៅណាយើងចូលមើលលម្អិតឃើញហ៎ដល់ពេលវាប្រាប់Content ID doesn't affect your channel ឃើញទេ Content ID video មួយហ្នឹងវា doesn't affect your channel អត់ប៉ះពាល់ channel របស់យើងទេវាមិនមែនជា copyright strike ទេវា copyright strike ដូចបងប្អូនធ្លាប់ដឹងអញ្ចឹង copyright strike ហ្នឹងវាធ្ងន់ធ្ងរហ្នឹងវាពមៀនយើងណាឃើញទេវាដាក់ not affected channel impactnot affected បាទ channel របស់យើងអត់ប៉ះពាល់អីទេ visibility public បាទថាម៉េចវីដេអូហ្នឹងនៅតែមនុស្សទូទៅមើលបានទេព្រោះជួនកាលពេលខ្លះវីដេអូដែលមាន copyright claim ឬ copyright strike ហ្នឹងវាទៅជា invisibility វាទៅជាមើលអត់ឃើញអត់ឲ្យគេមើលឬក៏វាទៅជា private អត់អាចអ្នកដទៃមើលឃើញបានទេដល់ទៅពេលហើយតើត monetization រលុយទោះបីជាអ្នកឯងមិនជា YouTube partner ក៏ដោយវាអត់ទាន់ approve យើងណា ad may be solving to ញ៉េញ៉េវាប្រាប់ទោះបីជាអ្នកឯងឃើញអសងក្រោមហ្នឹងហ៎ even though you are not in YouTube partner program ads may be showing on your video The revenue from this ad is being used to pay the artist and copyright owner for permission to use their content. Yeah. ទោះបីជាណាឯងមិនមែនជា YouTube partner ក៏ដោយអាចមានពាណិជ្ជកម្មនៅលើវីដេអូរបស់អ្នកឯងឃើញទេហើយ the revenue លុយដែលបានមកពីពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងគឺត្រូវគេប្រើប្រាស់ដើម្បីឲ្យទៅផលិតករឬក៏អ្នកផលិតវីដេអូហ្នឹងឯងណាគេណែឲ្យ YouTube វាយកឲ្យអ្នកខាងនោះហ្នឹងឯង
Cứ chẳng ai nắng hương lụm bắt đầu bà nâng bà bông khoản này chăm tha bà sân bà vì chìa copyright claim thôi mà đà tế vì ở sơ miên bánh hai tế bánh dù lọ còn miên là nâng mòn tư bà sân chìa miên hai dương chưa là đọc sài nữa nha bầm đọc sài vì chẳng tư chẳng tư vì bánh hai dương chân miên mùi đọc sài mùi miên pi đọc sài pi còn đọc bọt tục dù ná tại chẳng tư dương chưa là chung ngay dương click chân tư vì về tình yêu đá nè à sao mơ video của nó anh chàng nhé chân copyright claim nắng vì ở papua là khảo thế hay có nơi nơi tầm miền mơ đá tái dương ở bàn lôi tê vì anh miền s anh miền phần đi cam nơi lần nắng tại dương ở bàn lôi dê bàn tờ mà chạc video bàn tờ nẹ phần lật xin đàm kế và nó trong thơ ở dương bàn lôi của bạn này dương cai vì dương cai vì dương trong bờ sân chia vì miền phần địch cám dân bàn lùi dân gì dân khai chỉ YouTube bạn đó dân ai bàn lùi dân cài về dân edit về pro về bằng hai dân được hàng cầm nè chẳng dân chôn mơ hàng cầm nó học nè nè chôn mơ hàng cầm nè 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 nhé video nè Despacito nhé tôi chẳng phải cho nhau mà ở phía áo để của bọn đi mai bọn của phong là bấy nông lốt nè mơ chết bầm bơ bọn liền nè nè ấy chẳng nhóm đã video về tổng sống cắt tôi nhảy nháy về nào tại chụp nhớ nè bạch tuột ta lăng ấy nè cảm thấy buồn tạm đọc mà phải thế bạch thế đã từng là chụp ấy ai mình vị thi mới tiết vị thi nó đã đang là ở đây rồi luôn mà rồi phía rồi dừng ở đã video dừng cắt cắt chân máu và nay dừng mình đã pin những tề dừng vào vị thi cái hào thà dừng đã ru máu hay đọc về video dừng đã và pin đi máu dừng đã xem sắp hiểu rồi này screen nâng máu là nó ngọt cho thì nhầm thuê tài sản là bóng hai mà đó ngày mùi bóng ôn cho mơ nông video của play xã lúa khởi nhầm đã tu chọn cả đá của ban đã chọn chỉ hiên của ban là nâng ớt bác bó để chỉ tu tử ná dừng cắt to máu hay dừng đã cho nói tu nâng mát bác bó để chân nè anh ấy viết bằng hai dừng video mình ai rồi lôi bàn tề bỏ sân mà mình là giật cám cứ lôi nâng thời tới mà chả đàm ná hay bánh hát về nơi cho lọt nè nè content found during video nâng để rưu có copyright nâng copyright claim nâng trở bàn kể rô khơi nhầm lòng cho lọt bê nè cho lọt bê bì bà mùi nè tì buôn buôn vị nè tì tâu bầm bơl nè tì phêm bơl vị nè tì nâng á cho lọt nâng hay đọc bê hát vô bằng hai nhau dương được hàng nè kê nhé bằng bốn cho lọt nâng cho lọt nâng nghe sruột để cho lọt nâng bọn bọn ai lúc cái này nâng cho bán lúc ta video đấy và ta dùm lê nhờ vậy được nhóm dưới nâu khẳng khói nâu tầng ọ cái nâng vi chênh black anh chẳng tất á đó bên lúc à nâng cho chẳng tất bà vì môn này thay bán lối cứ lôi mà nhau mày bà là anh copyright owner nâng bánh ha bà video owner dưới lúc cho bạch dưới chùm nuôi rụp hiếp bì bây giờ lạc buôn pram giờ lạc nó nâng vinh máu à nâng bán này bán ta anh ấy nhóm chill nhóm tục ở lo mơ tới nhóm chọn ở fan fan mà nhóm còn mơ bên nhà nắng lôi bạch bàn mà nhóm có bàn đấy bàn tờ ô nơ tới tục ở video nâng ở lo tích hay là mấy cái khai bánh hà nâng cứ dương màu hành địa nì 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 dương màu lại select section nì section dương chọc lờ vía tới chọc lờ vía chọc lờ vía nè chọc lờ vía tới thầm ếch gọi thầm ếch trim out segment trim out nâng bơm vô bò bồn mà hụt từ nhà cái tay cắt đấy sẽ sang nắng dây chơi trim tới với cắt hỏi bạch chơi trim tới rong chạm về tới mà anh pram nửa tí đồng tí tới với cắt hỏi ta hái về phải màu bình hài vấn tài deep shoot to và ưu tí ho thì hỏi nè video nó nhân thôi luôn này rồi có video nó dân cho ba tha admin bài hát cho copyright thế dân thọt trên bị video bật luôn này như đứa coi dương vô ban bị channel đây cái data free chơi mua cho mua chắc á nè chơi diffuse nè chơi diffuse dương chơi lại diffuse nên tàu to và nè và xin giờ bom on on lệ khoản ba đá chơi tôi mới hay to và lại cả tới cái lô vì bật channel ó cái lô vì ao dương đọc sai bài hà ban nè remember that the following are not valid reason to diffuse the content ID đó là mạnh mà thì mua cái đam mạnh I make a copy of a song or video. Nhóm copy, nhóm copy. Say năng.
I'm not making money from my video. Video bằng nhóm rô lôi ọt bàn tê. Rư cực nhóm mến chỉ nè rô lôi lơ video tê. Mà nâng cơ họ kê tê. Bữa nè rô xì ọt lá nhó. Chẳng bạch thuê tê. I gave credit to the copyright owner. Nhóm nhờ lôi ọt copyright owner tê. Chẳng họ YouTube ai tê xà lô bong mơ bàn mơ việc bật dừng chào ọt ná. Bây giờ là ọt bạch xà tê anh bạch xà lô mặt phiếp YouTube tê. Chúng cho chân nam mua ra dừng continue với tư chân đó nè. Chân tè. Chân tè mua đá nó nghe chân đừng algorithm với khăn bộ phân nè. Chân tè mơ. Cho chân nè. Continue nè. Bái giá chân bộ phân thư luôn ai nhóm ọt. Chân bán bọt vì sao thầy mạch má chưa chạy em lệ mà nhóm bình phòng nè. Chả đi. Tớ bình. Tớ cậu bình. Chân đôi nhóm phép bộ phân chân. Cứ cho lọt nắng. Dừng cho chân nâng máu. Chúng ta trí máu việc cắt ở nâng cháu. Cắt trọng nâng cháu. Việc cắt trọng nâng cháu là trọng nâng nơi cho nó khám áo. Vì chúng ta đủ mà bây giờ rụp hiếp bê rụp hiếp rụp luôn. Và đó đủ nhóm thay chân nhóm chọn ơi. Chọn ơi fan và nhóm mơ video bình hay nâng ai tư ní tư. Video ôn ơ tư. Ai tư chắc cái thay dân tư tư đám cái thay. Mình ấy tê tục cháu là nâng ngay chân ná.